Bheir Madam Valida sùil dhan am balla criostail aige. Tha am balla criostail a' faicinn a h-uile sìon airson not. Dè tha a dhìth ort? Uill, tha mi fhìn agus Mandy air a bhith còmhla a-nis airson trì bliadhna, agus tha mi airson briseadh dheth. Ò, chan e, no, seo. Gealladh-pòsaidh. Agus tha mi airson faighinn a-mach dè chanas i. Deagh naidheachd. Tha Andy a' dol a ràdh tha. Chan e Andy a th' ann ach Mandy. Tha mi duilich, tha mi a' dol à seo caran salach. Ò, tha fheàrr. Tha thu fhèin is Mandy a' dol a phòsadh a dh'aithghearr. Taigh-òsta Bhelford, san Iuchar, am-bliadhna. San Iuchar, ach chan eil sin ach ceithir mìosan air falbh. Uill, 's fheàrr dhut an taigh-òsta a bhucadh ma-thà. Agus tha am Belford gu math daor. Ò, cha chuir thu prìs air gaol. Dè chanadh Mandy ris a sin? Agus cuideachd, 's dòcha gum faigh Madam Valida fiathachadh chun na bainnse. Aye. Tapadh leat. Belford, Cathy, deagh naidheachd. Tha mi air cuideigin fhaighinn airson an cancellation agad. Ok, bye. Cheery.